Diyos maray na hapon po sa indong mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante orog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog na po for our opening hymn for our novena to Saint Padre Pio. Of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Obedient Saint Pio of Pietrelcina, you loved the sick more than yourself, because you were able to see Jesus in them. You performed many miracles by healing patients in the name of Jesus, and thereby giving them peace of mind. We beg you to pray for us, so that sick patients, through the intercession of Mary, can be healed and their bodies restored, so that they may benefit from the Holy Spirit and therefore thank and praise God forever. Please kneel for the efficacious novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek, and ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses,
as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of I Jesus. place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us, poor sinners, and grant us the grace which we ask of you. Through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. All together. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant Saint Pio of Pietrelcina with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of Amen. Please stand. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen. Please kneel for the litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Ipamibi na po niya to an Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay, kan lakaw, kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos sa labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, linog, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. Orasyo Imperata para sa katuninongan. Diyos, Ama niya mong langit nun, kagurang nanin katuninongan asin katanosan, mapakumbaba kaming minapaalaw sa imo, sa panahon ngunyan kan nagnganganang kamugtakan sa samuyang parte kan kinaban. Sa halawig na panahon, pinadanay mo ang samong pagtubod bilang sarong nasyon. Ang samong pagtubod sa imong Diyos no na pagmangno, iyo ang nagligtas sa mo sa daimabilang na mga kalamidad, natural asin kagibuhanin tawo, na duminatong samo. Bilang sarong banwaan sa lakaw kan panahon, likayan kami kagurangnan sa nakakatakot na gera. Himatean sa mo makapakimaherak mantang minaagrangay kami sa imo. Kahiraki kami kagurangnan. Ligtasan kami sa mga maraot na puwersa na mina-impluensya sa lideres kan kinaban. Minatubod kami na bakong mga tawo ang satong kaiwal, kundi ang mga prinsipado, mga kapangyarihan, mga kagsakop kan kadikloman, ngunyan sa kinaban, mga hukbo nin mga maraot na espiritu sa kalangitan. Ipinapamibi niya mo ang samong lideres na pinagkatiwalaan na maghimo nin mga desisyon para sa samong banwaan. Yaon sana sa imo ang bilog niya mong paglaom. Nagmamauwot kan sa imong kapatawaran na sin pagkaherak. Sa mga beses na ang samong mga takot asin duda, nagpalabog kan samong pagmasid. Kasabay ang sala asin mapaghusgang pakamidbid na minaabot sa rasyalismo. Nagngangayo-ngayo kami kagurangnan na gibuhon mo kaming mga instrumento kan sa imong katuninongan. Kung may pagkaungis, lugod, darahon mi ang pagkamuot. Kung may lugad, nin pagkabaranga, kapatawaran. Kung may pagduda, pagtubod. Kung may urasa, paglaom. Kung may kadikloman, liwanag. Kung may kamundoan, ugma. Huli ki Kristo sa imong aki, sa mong kagurangnan, na nabubuhay asin nagahade kaiba mo asin kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, Reyna nin katuninongan. Ipamibi mo kami. San Miguel Arcangel, Ipamibi mo kami. San Jose, Ipamibi mo kami. San Francisco de Assis, Ipamibi mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan po memorial kan mga santos, si Joaquin asin Santa Ana, mga magurang ni Birhen Maria. Ang mga intensyones po, iyon mga minasunod. Misa, pasasalamat, dulot ni Carol Ante, Irene Adornado. Pasasalamat for the second birthday of his son, dulot ni Lito B. Sapo. Mga special na intensyon to pass the exam, dulot ni Morilio Leia and family. For safe pregnancy, dulot ni Hazel Montañez Orozco, asin para sa kahagadan ni Arnel Lorica and family. Para sa kapahingaluan kan mga kalag, Josue, dulot kan Ledesma family. Renato, dulot ni Paul. Anita, Manuel Jr., dulot kan Lanuza family. Jeanette, Leopoldo, dulot ni Murillo Lea and family. Asin sa kalag ni Renato, dulot ni Lani P. Reganit.
Banwaan nin Diyos, matindog na paon gabos, as sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, kanaki, asing kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ngunya na aldaw, in a very special way, we give thanks to our lolos and lolas, to our grandparents, because we celebrate the feast day of Saints Joachim and Anne. So they are the parents of Mary, the grandparents of Jesus. So, ang fiesta ngunyan duman sa Malinaw. So, medyo harayo, mapatabako pa kita, maji pa kita pa Malinaw. So, digdi na lang kita sa St. Jude. Magsimba, asin magdebosyon, asin magpasalamat sa mahal na Diyos, San Joaquin, asin Santa Ana, asin sa regalo kan sa tuyo mga grandparents. Dahil ko po aram kung fiesta man sa San Joaquin, Legazpi City. Baka piyesta man po duman. So, we pray for all our lolos and lolas. Tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo, akuon asin pagsulsulan niyato an sa itong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa itong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kaguranan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka. Kaguranan, mahera ka, kaguranan, mahera ka. Sa kapiestahan ni San Joaquin asin sa Santa Ana, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marhayan buot, inoomaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, hulikan dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, hading langit nun, Diyos samang makakamhan, kagurangnan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka nama, ika na nagpara kan makasalan kan kinaban, kay rahi kami. Ika na nagpara kan makasalan kan kinaban, ako ang sa mong pakimaherap. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kay rahi kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urok kahalangkaw, Hesu Kristo, kay bakan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Sama. Amen. Mamibi kita.
Kagurangnan, Diyos nin sa mong mga magurang na nagtao kay ning grasya ki San Joaquin asin Santa Ana, nagikan sa inda namundag an ina kan aki mong nanitawo, warasan hulikan sa indang mga pamibi, na makamtan miyang kaligtasan na panuga sa imong banwaan. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kay ba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramo. Himateon po niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Jeremias. Pagbalik kamo, mga masumbikal na aki, olay nin kagurangnan. Hulita ako an sa indong kagurangnan. Makoa ako sa saindo, nin saro hali sa banwaan, nin duwa hali sa pamilya, dangan dadarahon ko kamo sa Sion. Tatawan ko kamo nin mga paraataman na uyon sa sakong puso, na magpapasabsab sa indo sa kadunongan asin sa pakasabot. Kun kamo magdakol asin magtubo sa daga, sa mga aldaw na iyan, olay nin kagurangnan, dai na pagsasabihon. An kaban nin tipan nin kagurangnan. Dai na ini magpapasabong sa isip, dai gigirumdumon, dai hahanapon, dai na gigibuhon liwat. Sa panahon na iyan, aapodon ang Jerusalem, trono nin kagurangnan, asin ang gabos na banwaan, magtitiripon dyan sa pag-omaw kan ngara nin kagurangnan sa Jerusalem. Dai naman sa inda, maglalakaw sa katagasan nin sa indang puso. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagbabantayan kita, nin kagurangnan, siring sa pastor na nagbabantay kan sa iyang manada. Pagbabantayan kita nin kagurangnan, siring sa pastor na nagbabantay kan sa iyang manada. Dangugan nindo ang tataramo nin kagurangnan, mga banwaan. Ipaisin nindo sa mga kapuruan, asin magsabi kamo, ang nagwarak kang Israel, ngunyan tinitipon niya liwat, binabantayan siring kang pastor ang sa iyang manada. Pagbabantayan kita nin kagurangnan, siring sa pastor na nagbabantay kan sa iyang manada. Huli ta tinubos nin kagurangnan si Jacob, tinubos niya sa kamot kan mga nakabihag sa iya. Maarabot sinda asin mag-aarawit sa kaitaasan nin Sion, maguhumare sa pag-ako kan mga karahayan nin kagurangnan. Pagbabantayan kita nin kagurangnan, siring sa pastor na nagbabantay kan sa iyang manada. An mga daraga mag-uurugma asin magsasarayaw, an mga barubata patin mga gurang siring man. Ang sa indang pagtangis riribayan ko nin kaugmahan, rarangahon ko asin papaugmahon sinda sa saindang kasakitan. Pagbabantayan kita nin kagurangnan, siring sa pastor na nagbabantay kan sa iyang manada. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, himatean nindo ngunyan an parabola kan para sa buwag. Kung may nagdadangog kan tataramo nin kahadean asin dai nakakasabot, minadatong an maraot asin kinukua an isinabuwag sa iyang puso, asin ang sinabuwag sa gilid kan dalan. Ang sinabuwag sa kagkapuan, iyo itong minadangog kan tataramon asin tulos, maugmang inaako.
alagad dai nakagamot, dai minadanay, pag-abot kan kaurasaan, asing kasakitan, uli sa tataramon, tulos minasibog. Ani sinabuag sa katunokan, iyo itong minadangog kan tataramon, alagad pinupuot kan kagabatan kaining buhay, asing pagkaara sa kayamanan. Kaya dai mina bunga. Ani sinabuag sa marahay na daga, iyo itong magdadangog kan tataramon asin man nakakasabot, ini minabunga as ninsang gatos, 60 o 30. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, sabi ko kasubago, it's Grandparents' Day. I hope sa Sunday, may celebrate agiraray ang Grandparents' Sunday. I hope there will be prayers for grandparents. Sisi po digdi ang mga grandparent na. Congratulations po. So, kaugmahan, ninsarong grandparent, ang pagkakaigwaki, apo. So, everyone can be grandparent. Sa pamangkin, so aki kan pamangkin mo, you become a grandparent. So kung di ka man sa diring aki, sa mga pamangkin mo, pwede, ako di man akong aki, paano man ako maging lolo? So pag-abot kan panahon, lolo naman ako, pero yung baby face man giraray, maski lolo na. Umasa ka, father. So, pero kaugmahan kan grandparent ang mga apo. So may tiga-apod silang apo, apostolate, no? Apostolate to the apo. So, tiga-ataman kan mga lolo-lola ang sa indang mga apo. And truly enough, grandparents are the one who bring the child to the church. Dakulang istorya kung saan ang nagdadara kan mga apo sa simbahan, dahil ba kundi si lolo o si lola. Kasi si mama dangan si papa, pwedeng they are busy with their work. Pero of course, magayon manggiraray na yaon si mama dangan si papa. Pero kadakol man ang istorya ngunyan na si lolo na at si lola nagdadarakan aki sa simbahan. Kung bako sa laog kan harong, rumdum ko ka ito, ang nag-i-invite talagang mag-grocery, na iba kundi si lola. Siya nag-i-invite na mag-grocery sa muya duman sa harong. Tapos pagkatapos mag-grocery, may nagwirik ning holy water, natagduan siya ning holy water. Sabi niya, ay ngayon, nag-ipot ngayon subotiki. Sabi ni Lola. Sabi mo, bako mangya Lola, ipot, so holy water ngayon. Malipot ngayon, baka ngayon ipot. Bako mangya. So, that's another story. Iba man ito. So, about grandparents. Even Pope Francis said, grandparents are the one who teaches the child about Jesus. Iyo ang tigtutukdo kan mga grandparents sa mga aki. Lugod, papagdanayon. Lugod, iyuan maging, lugod, mas dakol ang mga lolo-lola kung dai nagkanigo ang mga magurang na magtukdo sa mga aki, lugod si lolo at lola, iyo lugodan magturo sa mga aki. Pero first of all, mga magurang lugod ang magtukdo. Second, sabi kan Ebanghelyo tangunyan, sabi kan first reading, o kang responsorial psalm, pagbabantayan kita ning kagurangnan, siring sa pastor na nagbabantay sa iyang manada. Magayunon ang role kan isarong lola, nagbabantay. Kan magurang, nagbabantay sa aki. Pero iyo man ang role na tiga ako nin sa tong kagurangnan. Babantayan kita. Siring sa sarong lolo, lola na nagbabantay sa iyang aki. Oh, dakulon akong istorya. Kaya ito kayo, tigbantayan ako kang lolo-lola ko, yaon ako sa baba kang kuna, tigkaon na kung ano-ano na sa tigkaon. So, dapat bantayanin marayan an aki. So yan. Pero sabi sa first reading, magayon digdi, kung kamo sabi digdi, tatawan ko kamo nin mga paraataman na uyon kan sa kong puso, na magpapasabsab sa indo sa kadunongan asin sa pagkasabot. Tatawan ko kamunin para ataman na uyon sa sakong puso. So, gusto manin mal na Diyos na igwaki mag-ataman sa to. Nasusug sa sayang kabutan, igwaning tenderness, igwaning care, igwaning righteousness sa pagbantay sa tuya gabos. Iyo po sang magayunon,
na iba po ini, terminology na apod niya to sa Dios. Kita mga Bicol nun, apod niya to sa Dios, kagurangnan. Ang root word is gurang. So magayunon niya na maray, gurang ang root word kayan. So, sisay ang mga gurang. Ang mga gurang, iyo sa mga tatao na, nakakaaram na, nakakasabot na. Kaya kung ikagurang ka na, pero di ka pa nakakasabot, di ka pa nakakaintindi, ano ka, grade 2, grade 4, di ka pa ginurangan. Kaya, iyo iyan ang gurang. Ang gurang, nakakasabot. Iyo iyan magayunon, kagurang nan. But sabihon, halangkaw na igwanin pagkasabot, igwanin pag-intindi. As in, human ang mga lolos, lolas, they have the wisdom, they have the experience in life, and they can understand, and they can teach us what are necessary in life. Yung bagan mga aking unyan, di mo nanini, ununoy kay puha na experience mo iyan. Because ako na naka-experience, aram ko na bako magayon, I'm telling you, di ka na maglaog dyan. Masabi sa akin, unfair ka man ngaya, ika naka-experience ako dae. Pero nini, nonoy, daina. I hope you learn from my experience. I hope you learn, tanganing dae ka na maparaot. So, wisdom, anyaon sa mga magurang. Ang yaon sa mga gurang. And third, yun na ito, sa gospel, itinanom ang banhi na maray sa puso kan mga aki. Lugod, atamanon, patalabuon, asin giyahanin maray, kan sa itong mga magurang, kan sa itong mga lolos and lolas. Tanganin lugod, mas maparanisinda ki Kristo. Tulong bagay. Primero, grandparents, ngunyan, iyo ang nagtatabang, tanganing lugod maparani ang haki sa mahal na Diyos. Thank you to Lolo and Lola because namidbidan ko si Padre Pio, namidbidan ko si Nuestra Señora de Peña Francia, Nuestra Señora de Salvacion, si Saint Jude. Ninhulitatig, iiba ako sa simbahan. Second, grandparents have the book of life, igwaning kadunongan, ninhuli sa kadako linda na experience sa buhay. Lugod, magtukdo nin marhay sa mga kaakian. As in lastly, lugod atamanon ang banhi na itinanom nin mala Diyos sa puso kan mga kaakian na magtalubo ini asin magbunga sanggatos, 60 o 30 sa kamurawayan nin sa tong Diyos Ama sa langit. Happy Grandparents' Day. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sako, sinsendong atang, mako malugod kan Diyos amang makakamahan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibi kami, ako ang mga atang kan samong debosyon, asin warasa na magkaligo kami makisumaro sa iyang bendisyon, na pinanuga mo kay Abraham asin sa iyang kaakian. Uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. itaasan mga puso, Initaas mina sa kagurangan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana daing kasagkoran. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan, ta sa makangangalas na pagpahayag nin pagtubod kan sa imo mga santos, pinapusog mo ang sa imong simbahan nin danay na bagong kabagsikan, asin tinatawan mo kami nin mga urog katotoong tanda kan sa imong pagkamuot. Dangan sa pagutob kan mga misteryo nin kaligtasan, na nasasadol kami kan sayod nindang panalmingan, asin natatabangan kan sa hindang danay na makipakiolay sa imo para sa mo. Kaya kami man kagurangnan, kay bakan mga angheles asing gabos na santos, nagpapahayag nin pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asinaga, panukan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadbanal, burabod, nin gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pakabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tani para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, nagpaubaya, sagkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay. Pagpasalamat, binaaki ni, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni, kainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man ing kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagbatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibo nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadang mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikamangatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkakadaan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum mga kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban,
tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papa si Francisco, kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na magadan, nanganak ko asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay rahi kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhe na ina kan Diyos, ni San Jose, kan mga banal na apostoles, ni San Joaquin, asin Santa Ana, asin gabos na santos na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanig umaging kaheras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos ng kapurisawan. Mata kami naghahalad kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinataw ko sa indo, aray paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaroon kita nin katuninongan. Agnus Dei, qui tolles peccata mundi, caheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Miserere nobis, Agnus Dei, qui tolles peccata mundi. Tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uya ang kortero kan Dios, uya nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero.
Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana asin ang sakong kalag, mauumaya. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagbuot na anbugtong mong aki, mamundag hali sa katawuhan, tanganing sa makangalas na misteryo. Ang katawuhan, mamundag liwat hali sa imo. Warasan ang mga pinakakan mo, kan tinapay para sa mga aki, uli kan spirito din pag-ampon, pabanalon mo sa imong karahayan. Uli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Giramdumon po niya to ang sa tong mga lolo at lola, so mga buhay pa, asin so mga kundaina, giramdumon tamon po giraray sinda. Sa pagbendisyon ko, kasarabay sinda sa bendisyon nin mahal na Diyos. Sa may mga helang, mapakusog, sa dakul ang apo, lugod mas maging efektibo sa pagiging lolo o lola, sa gabos na lolo-lola na daina, lugod rangahonin mahal na Diyos sa buhay na daing kasagkoran, asin antabayan kita digdi sa daga. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo, asin ang gabos na lola at lolo at lola, sa ngaran ka na ma, kanaki asin Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, magnanay sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.